Assalamu alaikum, Soninkan lemun, Soninkan xamugano, lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke, o gi bangandin xa danŋa, geli tele Murabitun, xubaru lo raqe. Daru o kunŋa o na bangandi xa danŋa tori debe ŋa manxan xore kata ɲana kunŋa o na bangandi xa danŋa ken noxo ŋa Wul Qazwani kunŋa a kata junjunu nanti kunŋa présidentielle kebe ga ri ɲa kunŋa 2019 i taxen turu xono bakke i yan fanka an candidat ŋa. Taxe xore kati ɲana Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott o na a bangandi xa danŋa taxe ke kunŋa i ga sefene kunŋa lenki kota ŋa Mauritanie jamane ŋa. A ga alhala kebe geli politique n karaŋa murundano o kata teyene kunŋa a do professeur ni i ga bakka geli université. Conseil constitutionnel i kata a bangandini i kunŋa nanti i lenki i kota ŋa i be geni Wul Bakara i na an xawa kunŋa a nomene i kunŋa i be geni Wul Hassen batte ŋa a ga ɲana barantondaŋa yimmanke. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gilli xa danŋa fi tele Murabitun xubarun po fana ngeni kebe kunŋa. O na bangandi xa danŋa daru ya kunŋa ministre kebe ga sikki kunŋa geli fofu suwa geni kisiyen karaŋa a do o tangande ŋa o na bangandi xa danŋa fanka ke kata manxan ŋa a xore deberini kunŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott. O na a bangandi e xa danŋa manxan ŋe ke e kunŋa i gedi i deberi kunŋa a ke Wul Cheikh Mohamed Ahmed kunŋa i ga to Qazwani a kata teyene manxan ŋe ke, haqqati kebe a ga teye kunŋa a ga di digame ŋutu a kata a bangandini kunŋa nanti lenki dangiyen falle i yani fanka ke e kunŋa i yani i candidat ŋa geli présidentielle kebe ga rini ɲa kunŋa o ga sine kebe noxo ŋa yerdo o xaso ya kunŋa a ga rini ɲa a kata a bangandini kunŋa a ti i yani i candidat ŋa geli fanka an karaŋa. O na bangandi xa danŋa i ke manxaŋe kunŋa i kata deberini stade kebe i ga xilli Cheikhna Wul Boydiya i di deberi i gelli i ke en kara ya kunŋa tori debe ke Nouakchott. Taxe xore kata ɲana kunŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott o na bangandi xa danŋa taxe ke kunŋa forum kebe ga sikki kunŋa geli Radio Mauritanie i karaŋa kunŋa i yaga kata ke taxe walla baraŋa taxe ke kunŋa a ga kappa xaso su kunŋa i ga taxu kubeni walla a baraŋa. O na bangandi xa danŋa taxe ke kunŋa i kata a bangandini kunŋa i ga masalana geli fofu suwa geni politique ŋa Mauritanie in jamane ŋa kunŋa a ga alhala a kebe. O na bangandi xa danŋa i taxe ke murundano gobu kata teyene a do professeur ni i ga bakka geli université Nouakchott a do o safandano o kunŋa. O na a bangandi xa danŋa i taxe ke e kunŋa i na kata a sefene kunŋa geli présidentielle kebe ga rini i ɲa kunŋa o ga a ke yirigi nsine noxo ŋa i na kata masalana a kamma. Ken ga na a dangi i kunŋa ken tax bane e noxo o ŋa kunŋa avocat kunŋa ke avocat a toxo ngeni i Wul Hendi o na bangandi xa danŋa haqqati kebe a ke di digame ŋutu kunŋa taxe ke e noxo ŋa a ken Cheikh Wul Hendi a kata a kunŋa digamu bangandini na tengandi kunŋa geli conseil régional ku. A kata a bangandini a ti conseil régional ku kunŋa i gedi i sugandi kunŋa a kata a bangandini a ti ke foyani kunŋa a gi gemi i ke Wul Hendi. Beri a kata a bangandini a ti jamane ke a di ɲi i hajunte i ɲaniya. Beri ke kunŋa a kata a bangandini a ti a talla fo kappa yurweye mbanaya. O na bangandi xa danŋa a ke Wul Hendi kunŋa ku digamu a di i bangandi i kunŋa radio ke forum ŋa i ga taxe kebe i deberini kunŋa xaso o su kunŋa. Ke xaso taxe ŋa i ga kata masalana geli politique n kamma a ke Wul Hendi a di ku digamu bangandi i ken karaya a kata a bangandini a ti i sowo kunŋa a na toxoti i kunŋa jamane ke faraxundi legeru ŋa i gedi faraxundu kubeni deberi kunŋa ma i ga katana conseiller ku toŋondini. Ministre be ga sikki kunŋa geli xaranŋen karaŋa a do fofu suwa geni formation professionnelle ŋa kunŋa Mauritanie jamane noxo ŋa o na a bangandi i xa danŋa a geni na hamintil moxnes haqqati i kebe e kunŋa ministre ni ngedi kittun kidime kunŋa i gedi conférence de presse wara baraŋa a ga sikki kunŋa geli ladan betum maxankuton karaŋa a ke mintil moxnes kunŋa a gedi digame ŋutu a kata a bangandini kunŋa nanti lenki kota ŋa Mauritanie fanka ŋa i siginto ɲani kudo classe lemme ŋa a geni première année ni, première année ŋa kunŋa a kata a bangandini a ti fanka ke siginte ɲani kudo kunŋa sine kebe ga rini privé ni ŋa i ntaxa première année a xaraŋundini a geni classe lemme ke i wu ken xaraŋunde ŋa i wu bakka i maxa ŋa a na ɲi buru école ni mbanani classe lemme en xaraŋundini. Xa kata a bangandini a ti ke araye kunŋa a wi i maxa ŋa xa i mi a wara baraŋa fina. O nda girino ŋa ministre kebe ga sikki ku ŋa gelli fonction publique n kara ŋa, o na bangandi xa da ŋa lenki i kota ŋa a ga sefene ti fanka an toxo ŋa a ku ŋa a geni Seydina Ali Wul Muhammad Xona, o na a bangandi xa da ŋa a kata a digamu bangandini kun digamu ku ŋa a ga teŋeni gelli tangande n kara ŋa a do musaxani ku beni ga ɲaana Mauritanie jamane ŋa gelli tori debe ke nan daga a wara jamane ke noxo ŋa. A kata a bangandini ku ŋa a ti Mauritanie fanka ŋa a siginte ɲaani gelli fofu sugeni tangande n kara ŋa. A kata a bangandini ku ŋa a ti musaxani su ga na ɲa ku ŋa sere beni gedi ku musaxani deberi. A kata a bangandini a ti fanka ke a sigi ma a gi kitte n saxa a kun kamanin kama moxo kebe ga n xawanta. A kata a bangandini a ti ku beni xa ga a ɲaana ku ŋa a ti kollu buru ku beni ga ɲaana Mauritanie jamane ŋa i xa ɲaana jama an kutuku. A kata a bangandini a ti daru ya ku ŋa a ga di ɲi sere beni ga a kanna jofene Mauritanie jamane ŋa lenki kota ŋa kun kamani ŋa i kata sagonu i ga jofene Mauritanie jamane ŋa kudo dejeye kebe ga Mauritanie jamane ŋa. Arbisa ku ŋa o na bangandi xa da ŋa Conseil constitutionnel i xa kata i kittun kinni me na me mugu xambane ku ŋa na a bangandi nanti i be geni Wul Bakar ku ŋa lenki kota ŋa i wi i mulla ku ŋa i na a nommé, i na a nommé e ku ŋa kudo a ga ɲaana Baranto entreprise ke e yimmanke ŋa moxo kebe ga n xawanta. I kata a bangandini ku ŋa beri a geni sere be geni Baranto ɲimmanke ŋa a geni Mohamed Wul Hassen ku ŋa a geni bakka parti kebe geni Tawasul ku ŋa i kata a bangandini i ti a happu u ɲeme ken ku ŋa lenki kota ŋa i ga maxa kori ku ŋa a ke Wul Bakar ya i na a sugandi ku ŋa a na ɲa ku ŋa Baranto ku entreprise ɲimmanke ŋa. Infirmier ni ndi kittun kini me ku ŋa na me mugu xambane, o na bangandi xa da ŋa infirmier ni ku a na ɲi soro geni ku ŋa i ga duguta formation ni ŋa harbisa ku ŋa i gemi yaxe kita golle i kata jofene ministre be ga sikki gelli yonkin jahan kara ŋa Mauritanie jamane noxo ŋa i kata a bangandini ku ŋa i ti i ga kebe xilli kof maxu ŋa a geni prime de risque ke ku ŋa a do ku ŋa lenki kota ŋa ministre kebe ga sikki gelli yonkin jahan kara ŋa a gedi statut kebe wara bara ŋa i kata a bangandini i ti i muso woyi har haqqati bane i ga maxa kori ku ŋa ministre ke a golli ɲa moxo ŋa do a gedi feren ku beni wara bara ŋa a na ɲille i feren ku a na ɲille i fayini moxo kebe ga n xawanta ma i kunsu ku ŋa i infirmier ni i moxo mancu i katana munne fene bakke. I ga kebe xili protection civile o na bangandi xa da ŋa daru ku ŋa a yani i tankargen sine ŋa gelli i ku ŋa i golli ɲanka ke nan sigi beri i golli ɲanka ke a sigi sine wujine a do o komo kebi de tandume do o kebuya a ku ŋa o na a bangandi i xa da ŋa i kata a bangandini i ti ke kota a ku ŋa kota xore yani i xa da ŋa sapeur ni nda ŋa ken ku ŋa i di i kittun kini me na ke kota ya na a xorondi. I kata a bangandini ku ŋa haqqati kebe kananke ku ŋa a ga kappiya a gedi digame ŋutu a ti protection civile ŋa ku ŋa i direction ke lenki kota ŋa i kata fere gobu walla bara ŋa fere kurumbo ku do ku ŋa Mauritanie sarero mu ŋa i ga i fabana ku ŋa haqqati kebe musaxani n ga na a ɲa ku ŋa a do gollu i buru ŋa ku ŋa jamane ke mu man noxo ŋa a gedi i fofo su baga ku ŋa i siginto ɲani i ku ŋa ku do i ga talla fereni ku beni kita ku ŋa a do golli ɲa ɲuku kurumbo ku do Mauritanie sarero mu ŋa i ga i fabana. Xubaru ŋa o ni hantana ta xa da ŋa université Nouakchott lenki kota ŋa i kata formation walla bara ŋa formation ke ku ŋa a ga dumene xasu tummi jate o na bangandi xa da ŋa ke formation ya ku ŋa i ni étudiant yan ku ŋa xarallo muku i ga i formene ku ŋa gelli anglais xanne ŋa o na a bangandi xa da ŋa étudiant beni haqqe ŋi munne fe bakke ke formation ya i ga a teŋene keme a do étudiant i tammi. O na a bangandi i xa da ŋa ku ŋa i ni i formene anglais xanne ŋa a do o fofo suwa geni mereye ŋa. O na a bangandi xa da ŋa i ti i ke formation ya a ta fana a feti ke ku ŋa sere beni xa gi formene i kata a bangandini i ti ke su u ku ŋa ma u katana formation fo kebe in kita ku ŋa a do o tuwa a xu ŋa kun a do tuwaxu u ŋa. O nda girino ŋa ku ŋa daru ya ku ŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott buttu dun terendu ŋa i mi i konto o ku ŋa sere gobu o ku ŋa a na ɲi Mauritanie sare ro mungen ku ŋa étudiant ŋa a do o sere tanani i su di kittun kini me ku ŋa nan jofe tori ka laqqe ŋa ku do i ga daga i jote ŋu Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa Mohamed Wul Abdel Aziz ken ku ŋa xadi Kone Adama terinka a na fatan fantinde kini xaya. Reportage. Tanpiye jikiran xose, xaranŋen tanpiye o ma nafa ŋorfina. Murtan jamane sareromu mbe geni xarallomu, i do buturun terende me gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott. Buturun terendu i ga su kene mey. Buturun terenden fofana a na ɲi Murtan jamane ke soromanana be ga sikki geli xaran xoro danga kunŋa a di xaranŋu deninden ŋa kane gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott. A geni ministre de l'Enseignement supérieur et le renforcement de la recherche scientifique dans la capitale. Kunŋa a tori kallaqe ŋa kunŋa i do gollu me gel kebe ga tangan xo kunŋa i haqu ntangande nka o na bangan xadanŋa kun xarallomu be ga gel dingira kebe gen kunŋa Sudan jamane. I katta bangandini ni xannen ŋa ra fankanŋa gel kebe ga tangani ga xotanu be dono gel kebe ga tangana i xaranŋe ke karanŋa. Fonnan xaw i ger bagandi moxo be i digan xannu noxo i katta bangandini nanti i ga ken dingira kunŋa i xaranŋana gel xaranŋu kubeni gi maxa kunŋa i geri katta bakin kita na toxo i ga dingira kebe kunŋa i jokkini xaranŋu ŋa xabaganta ɲa i haqu kubeni kunŋa i gan xawa kita gel kebe ga tangana xo kunŋa i ga sikinene no ŋa moxo be geli dagana liyen karanŋa a di xaranŋe ke deninden ŋa kane i ma moxo kita jamane ke fanka maxa na toxo ti yandi xay gel ken dingiranu ya gel kebe ga tangana xo tuwaxu mundunde karanŋa. Karatana gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott. O na bangan xadanŋa kunŋa na ɲi xaranka kunŋa i gara a raqen texe. Kun xa xarallomun xa kunŋa i di kittun kinime ni kunkun kinime na sikke deberi gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott. Geli dingira kebe gen kunŋa a geni Murtan jamane ke soromandana be ga sikki gel silamaxu deninden ŋa kane ŋa kunŋa gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott. Na toxo ti geri xaranka kebe texe a geni centre des scientifiques et de la formation hebdomadaire. I katta bangandi nanti murunu fanka maxa i gan xawa xaranka ke wuɲini moxo kebe nanti lokolinka ke gi texe i kun xa xaranŋe ŋa kunŋa i katta munafa kitana bakke mendu. Xa na toxo ti a kun lokolinka ke texe ŋa kunŋa a di kunŋa ra be danŋa i murunu fanka maxa i gan xawa lokolinka ke wuɲini moxo be kudo i ga xawa jokkini i xaranŋu. Maro muku fonnan xawo kunŋa, fonnan xawo xaranŋano. Geli jamane ke noxo nan daga warma Sudan jamane, i ga xa tuwaxu mundunu geli Murtan jamane danŋa, i ga tuwaxu kebe mundunu kunŋa, i mi katta a jokki moxon kita Murtan jamane ke fanka maxanŋa, na toxo ti Murtan jamane ke sararo mun be ga Sudan, a do kubeni ga jamane ke torde be ŋa kunŋa, ke muskila gi maxa i di xannen ŋa ra fankanŋa kudo xo, i gan xawa solution kitana maxa fi xuranto gel kebe ga tangana xo kunŋa i gan xawa jokkini i xaranŋe ŋa moxo kebe. Mare muterin kanu lenkodu ko a kita xadanŋa xubaru o geni i bangandin xadanŋa geli tele murabitun xa katti o bucce xa wara kunŋa ma o geri xa simmandi do xubaru loraqe. Manxaŋe Murtani tori debe ŋa Nouakchott, manxaŋe ke noxo ŋa Wul Qazwani kata a toŋondini kunŋa nanti présidentielle 2019 kunŋa i yani fanka candidat ŋa. Sunke kata ɲana Murtani tori debe ŋa Nouakchott kunŋa o na bangandi xadanŋa i ga maslana kunŋa i gelli i politique ŋa Murtani i jamano ŋa murundano kata teyene a do professeur ni i ga bakka gelli université Nouakchott. Conseil constitutionnel i sidi kittun kinme na me mugu xambane e kunŋa na bangandi nanti i be gen Wul Bakar i ga makkori i na a nommé e kunŋa Wul Hassan battenŋa. Kuwani lenki i xubaru ŋa har bisa mare mu o yillene ya kan o na xa ciga o na xa mama ti xa terinke ndo xa fayinde ŋa. I be gana lefi yille xubarun payini Alla wa i fayini murabitun page Facebook ŋa. Ken kunŋa o wutin xadanŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.